Chini Bru ni ong ye bo chini traditional dress rao pho no ro pahmai thao ye tong ou. Ar khe mi tini bo, tini khe tini bazar kta wo se bo pahmai thao tong ong khe, buskang wo tre bsa ha chini Bru ni taohmung rao, kma rao maithao nai hing ye wamung taohmung pah ro maithao tong ou. Ar khe mi joto chini Bru ni ong ye boro hakchal ni ong pho no phai ye, bazar wo phai ye nangkhruh phai mai khe hamnai hing ye ma choung ou. Chung tre tre bazar thanng ya pho bo chini saoh saoh ni bazar wo thanng ye chung manoi rao no pailai mai khe chini buskang bobisot pho hamnai hing ye ang asa ma khe ou. Nuh tong. Ro wo bibhinno rokom chini Bru ni manoi maithao tong ou. Ro wo tini poila udbodon no se bailing rao kma rao pah maithao tong ha, hing khe buskang wo le waying rao pho no mai nai hing ye asa khe ou. Khe muithung pho no ongthou tre jater jat maithao ha. Sudu ro taoh wo phai ye tongnai sudu chini Bru rao se. Akhe mi chini Bru rao pho no bini bsa kroi pho bazar chole rimai nai ha hing ye asa khe ou. Nai di, maktui rao kma rao lo ro no maithao tong ou. Dam pho no je bini bsa pha dei no dam pho bo bo khe no pha tong ong mi. Chung mang pho no taoh le chole mai nai ha hing ye asa ma khe ou. তুমি তো বাসবন্দার বুদ্ধ লিছো। Bo khe Santipur ni market shed, rom sing yo khebu ri phanai rao mungha pha ou, baire khebu tre mui.